Abanto baminto naende mbuya mogogete ng'a ntobwate gavana yaito igaa? Omanyete ebinto mbiasareka lakini bono nkoba bire. Omomura ntobwate korwa bobasi okorokwa Simba Arati. Momanyeti bo? Mwanchairwe eriso. Igo ng'a intwe ababasi ekero oyoito achorirwe agochaka koigwa ebichera, ntwanche goika tomorende. Na abamura baria, ekebago keria goika gekore ki? Tata nkwateba ng'a tomwabere, inche tindi Abanto baria ba boda boda, egento nkobasaba, gaki twanchane, lakini toragwesike amaguta make, torigie ekebago eke ase kiebisete tokerusie oo. Nase motagete support ebito ekero tobwate omomura oyo. Iga nkire igo, Nyasae abaseseni, amaguta goika tobae rigere tobwate ekebago eke. Ne chairman eye ya Mungiki inwe mwateba naki mwateba akorokwa? Inwe mwateba. Iga ntige. Etokomobwata toramofinya ake tomorete ase fata fata ache gotosabera twabera namo. Gose bono? Yaani ere tomwabere agende igo rioka? Goika tomobate ake toikerane ase fata tosabere namabera twensi amo.